Domat heeschen ech iech häerzlech wëllkomm zréck hei bei Dungeons Dragons Online. An mir sëtzen hei e bësse ronderëm an chillen ënnert de Luuten oder Steng, déi liichten. Hihi. An jo, ech war mer grad elo mol nach e puer Saache kafen, well ech dach festgestallt hunn, jo, esou kanns de net an déi Quest goen. Sinn ech mer nach e puer Bolze siche gaang fir eis aarm Broscht hei. An mir mussen lo weider bei ziehen. An zwar war dat eis Quest, wann ech lo weess wéi eng, Party Crashers, genau. Eis gutt Party Crasher Quest. An ech hat elo scho mat him geschwat. An hat seet zu eis, dass mer halt sollen an dat Illusionarium goen. An dat maache mer och. Souwäit sou gutt. Hei ass och den Haaptagang hei an d'Chapter House, awer mir kéinten do eragoen, just wier dat sehr dämlech, well mer einfach hei zum Säitenagang era mussen. Do komme mer duerch den Haaptagang a mir hu guer keng Aluedung, dat ass éischter de Problem. Sou, ech dat elo. Ass dat gereset? Ech denke schonn, ja. Sou. Da gi mer kucke wat eis hei erwaart. Dat waren eis Buffs déi fortgaang sinn. Accessoirement bréngt guer näischt sech baussen ze buffen, well wa mer erëm eraginn, da verschwannen all Buffs. Sou, ech war mer och iwwerengs Komponente kafen fir mäin mäi Freedom of Movement hei. Hui, tiptop. Sou, ech mengen dat do wier villäicht, jo genau, vun der Lobby aus wier mer awer och nach heihi komm. Ok, kee Problem, also hätt mer och kënne roueg do ragoen. Mee fir d'éischt gi mer kucke wat hei ass. Oh, it's different from the out. Hallo? Bass du eng Illusioun? Hm, okay. Bah dann maache mer dat do futti. Ech wëll dat do elo net. Oh hoppla. The illusionary barrier in your path is being projected by the mark of shadow. Destroying it will disperse the barrier. Lauter Illusionen. Dat fanne mir nit gutt. So, fort mat der. Iergendwéi muss mer dat do elo futti kréien. Ech hoffen mir kréien déi elo futti. Oh Miss. Wierklech, ech treffe kee sou en Zeechen, wat do einfach an der Loft ass. Tipptopp. So. Oh. Dat ass Deeper in the Illusionarium an hei ass zimmlech vill Gewächs. The air suddenly shifts from tropical heat to bitter cold. Yay. It is as if you were teleported leagues away. Okay, hei muss och iergendeppes sinn. Hallo, Mark of Shadow. Fort mam Mark of Shadow. Eng Äisresi wier net schlecht gewiescht, mä dat ass egal. Mir hunn es souwisou elo futti krut. Domat wier dat erleedegt. Sou gesäit also den Säitenagang vun der Party aus, wou mer higinn. Da wëll ech net wëssen, wat eis op der Party erwaart. Et schéint anscheinend eng relativ populär Party ze sinn. Wer macht heute Party? Bei mir mol. These arches have signal crystals attached on top. Are they simply decorative? With House Phiarlan, one can't tell. Bah, d'Haus Phiarlan ass relativ... Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh, do ass es jo. Tipptopp. Ah, a mat all Illusioun, déi mer futti maachen, kritt en negativ Level Mark. Da kann een besser futti maachen. Ass jo interessant ze wëssen. Well soss war dat ni. Oh, kleng Elfen. Hallo! Oh mein Gott. Was war lo lass? Ech hat da kleng Elfen hannert mer, déi mech wëllen. Ja, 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 ja. An domat wieren se alleguer fort. Bon, et sinn souwisou alles nëmmen Illusiounen, vun dohier, mir hunn net wierklech kleng Elfen ëmbruet, falls elo iergendeen vu Greenpeace Elfensektioun elo nokuckt. Also keng Angscht, et sinn alles, dat ass alles nëmmen Illusioun, ausser dat wat der hei grad kuckt, dat ass e Gameplay. Sou, ähm. Ass eng komesch Dier mat Kristaller. Bestimmt nach irgend eng Kackfal. Awer ja, Rubin geht über studieren an dafür gehen wir einfach durch. Jo. Luft. Aha. Äh. Aha. Oh. Oh. Oh ja, war sicher. Was sind Kackmark? Oh, da sind. Genau. Toll war den. Ah ja. Ma ja dann. Das ass jo flott. Das ass effektiv eng relativ schwiereg Plaz ëmmer gewiescht. Well een hei et richteg muss fannen. Uh, dat war gutt. An de Problem ass, déi Dénger maachen immens vill Schued op Elite. Du mëss och duerno bestëmmt eppes, ech gesinn et kommen. Mark of Shadow. Ah ja. Natierlech. Skorpion Illusioun. Wat wëlls du? The destruction of this make-believe scorpion has also extinguished the mark of shadow. Oh. The illusionary barrier is gone. Bis elo nach keng relativ schwéier Aufgaben. Müssen einfach nëmmen déi Mark of Shadows ëmmer futti maachen an da komme mer weider. A mir wëlle weider, onbedéngt wëlle mer weider. Dat ass eng, souwäit ech weess, och eng relativ laang Quest gewiescht. Hm, ja, dach, do misst ee puer Aufgabe maachen. Wahrscheinlech muss ech déi an zwee andeelen. Muss halt den zweete Part duerno nach ähm, separat op den Channel stellen, mee ass denken ech weider net schlëmm. Hei ass e Rest Shrine, dee géif ech och gäre mathuelen. Souwäit sou gutt, deen huele mer och, zack, a resten hei e bëssen. An dann maache mer eis nach e bësse schick fir op eis Party. Schui. So. Eng Waffen. Zack. Null Strength. So. Eng Feierresi. Hei si Blumme fir ze plécken. Dann en klengen Death Ward. Freedom of Movement an schnell Schong. Top, domat hat mer alles. An hei ass erëm esou komesch Gate mat Crystals. Gi mer einfach duerch. Hallo! E Ris. Mal dann. Mal dech fort. E Guide. Sou, an hei hu mer och verschidde Marks. An zwar, genau, dat ass, ech weess net, villäicht net grad dat Richtegt gewiescht. Ein Sch ah dach, et war esou hei, genau. Et war esou hei, dass mer se alleguer musse futti maachen. A verschiddener sinn halt esou tricky, dass mer elo vu wäitem mol einfach drop schéissen, fir ze kucken, wat geschitt. Sou, okay. Geschitt iech näischt, firwat och ëmmer. Oder... Hm. Ah ja, okay. Geschitt all Kéiers réischt eppes, wa mer derbäi ginn. Autsch. Mä gutt. Souvill Schued mécht dat eis net, also maache mer lusteg weider, wéi mer grad kënnen. A mir gesinn, dass dat Gewuerzels do nach ëmmer do ass, déi Illusioun. Eis feelen nach déi heien zwee Marks. Zack. So, an dat heie war dat wou. Ech mengen, dat war dat. Mat de Ketten oder wat? Ah, Tatsaach. Illusionary Chain. Ah, komm schon. Ah, gutt. Sou, domat hätte mer all eis Dieren opgemaach, fir eranzekommen. Kaum virzestellen, dat ka jo bal jidderee maachen, mä bon. Sou, Klapp, Great Fire Essences, gutt. An domat wäre mer am Chapter House. Also op Party steigen. Sou, Chapter House ass relativ witzeg opgebaut. Hei gëtt et hei ginn Spigelen, Resurrection Shrines, Këschten, déi mer kënne futti maachen. Illusiounen. Hm. An nach vill weideres. A ganz vill Räim ginn et a ganz vill The Aufgaben. Phiarlan chapter house must have been closed as a precaution during the Grand Gala. The ballroom is on the far side of the chapter house, and it seems rather unlikely that House Phiarlan simply left the way undefended. Ja, dat gleewen ech direkt. Rune is blocked, Dex. Sou. Oh, déi do kënne mer effektiv aktivéieren. Déi do net. Wisdom Next net. to the Oh, frei. security gates, a large dragon mark of shadow is embedded into the wall. Also kann een If it were to activate, you would not be able to destroy it Ge as you did with the marks in the illusionarium. Genau, okay, also et ass esou, déi Rune sinn dofir hei, dat ass praktesch dat den Ausknäppche fir eis Security Passagen. Dat heescht, falls mer déi alleguer kéinten, also sinn 6, 6 Stéck fir 6 Attributer an déi musse relativ héich alleguer sinn an da kann een tatsächlech ausschalten. Am beschte geet een hei mat enger Party eran an mécht dat, dann ass dat guer kee Problem. Wann déi alleguer halt dat gewëssen Attribut relativ héich hunn, kann een dat roueg man. Sou, mir man dat Ganzt elo mol einfach ouni ze ausschalten a ginn hei duerch. An da geschitt genau dat do. Kréien nach méi mat Illusiounen ze dinn an déi sinn deelweis relativ nerveg. Mein Gott, wieso kommen wir net fort? Und sind da ganz vill zemools. Geschitt praktesch all Kéiers, wou mer hei elo duerchginn oder op deemno wéi eng Plaz mer hei kommen. Oh, wonnerschéin. Hui, oh, natierlech. Mhm. Da kommt mer alleguer bäi mech an dann. Die hauen echt schon richtig ran hei. Das äh, wirklich nicht so flott. Das war ich noch kein Säuerresi gebufft hun, das war mega. So. Eng war's. Dat war eng was. So. Okay, hei ass e ganz witzeg Passage. Und zwar jo hei weiderginn. Ma ech riskéieren et einfach mol net. Ech hoffen. Scheiße. Ich kann hei net drop sprangen. So, ab mit nehme ich hei. Genau. Kommen die Stachelen. An déi ganz Stachelen sinn relativ nerveg. Wann een do einfach mol kaum op héije Stufen draleeft, dann ass een sou gutt wéi dout. Sou, déi do muss ech d'éischt fort maachen, déi sinn net gutt. Déi zaubere mer Panz wech. Ah, natierlech. Wo ass dann deen? Gott. Da muss doch nicht so Magie, Fuchsi, Futzel noch dabei sind, oder? Gott. Ich weiß nicht, wen du hast. Ich meine, da, da ist den, den zaubert. So, den machen ich mal direkt fort. Das sind die nervigsten Alge. So. Nach puer Illusiounen. Eng Plack. Hei kënne mer dann, hei ass praktesch de Musée-Raum vun deem ganzen Zeug. Oh mäi Gott. Kënne mer dann all Plack duerchliesen, wa mer dat wëllen. Do uewen ass e Fire Giant, do ass e Loftschëff, e Skorpioun an etc. Pp. Wat een net scho gesinn huet. An esou wäit, esou gutt. Mir mussen awer elo mol go through chapter house chambers to reach the ballroom. A mir gi lo an de Ballroom. You finally reach the House Phiarlan Grand Gala. Ah. To find the guest list and add Cyan's name. Ja, domat hätte mer elo mol. de ganzen Alk an d'Lut gesprengt. Tjo, dir kënnt heem goen, d'Party ass eriwwer. Sou. An hei hu mer déi ganz opmierksam Garden, déi passen hei op, dass keen Onbefugte rakënnt. A mir kucke lo, dass mer d'Sign einfach elo mol drop kréien. Add your name to the list, add Sign's name to the list. Tick, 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 mat menger krakeger Handschrëft. An dann ass alles cool. Da kucke mer elo no, wéi et geet. Dohanne kënnt et jo och schonn. An ech maache ganz onopfälleg elo. Dum du dum du dum dum dum. Ech sinn och Gaascht hei. Kann man dann de ganze Kontext hei mat ulauschteren. Äh, lauschteren ass gutt gesot, mat liesen. Double check it. Well. His name is on the list. Haha, wien hat dat geduet? Tja, dir Dabbessen. Wat hu mer draus geléiert? Nimools e Stëft bei enger Guestlist leie loossen. Zemools wann ee sou opmierksam ass wéi dir. Sou, musse mer eis weider Pläng schmieden. Hello, good evening, my dear friend. Dirty Kobold, shaken, not styled. Fand ich gut. So, wat leeft da lo hei? Preparing himself. Um, can discover what how Kabal plots are afoot. So, also mir wëssen, dat wat mer wëssen ass, dass d'Kabals schonn hei sinn. Ist, mir wëssen net, ween ee Kabal ass a ween net. Richteg, mir mussen dat Ganzt ënner Verschluss maachen a se alleguer entlarven. A wann een elo net genau weess, muss ee mat jidderengem eenzel schwätzen an da fënnt een et iergendwann eraus. Ech weess et éierlech gesot. Hei sinn nach optional Quests. Sou, hei kréie mer zum Beispill d'Aufgab The Stage solle mer kontrolléiere goen. Sou, dat ass emol eng wou mer d'Stage Master Artificer listen to reason. Aha. Mhm, mhm. Okay, Buddy. The Urn. Tipptopp. An war een, also ech weess dass ee een esou en Retainer konnt ech och uschwätzen. Just ween dat scho méi war ass eng gutt Fro. Ass eng Quest fir mech? Ween hat schonn hei scho méi eng Quest fir mech? Du villäicht? Nee. Waart mol, du gesäis verdächteg aus. Hm. Awer net. Du? Mhm. Dat ass et wuel net. Also ech weess dass een. Da kann man alleguer hei eng Kéier Kontext duerchliesen, well ech net méi genau weess, ween et scho méi war. Dat ass jo wonnerbar. Okay, ech meng hei ënne war just nach ee Futzel. Voilà. Dat heien ass e bësse These suspekt. guards are supposed to protect the Grand Gala, but they only have eyes for the old elf. Aha. They are obviously not in their right mind. Could they be under a carnival spell? Hm, hm, e Carnival Spell. Sou, elo hu mer e klenge Problem. An zwar kënne mer bluffen, well mer bluffen och esou gutt kënnen, oder Intimidate maachen. An dat packe mer wahrscheinlech net mat eiser Konscht. Elo gesi mer enzwousch e Würfel, dass e gehäit gëtt. Nee, natierlech net. Mir hunn einfach guer en ze niddrege Wäert. Mir hunn, meng ech, dat guer net gesteigert an dowéinst kënne mer net entlarven a wechlackelen. Dat wier soss normalerweis d'Aufgab gewiescht. These guards are supposed to protect the Grand Gala, but they only have eyes for the old elf. An ech weess, dass They och are ee vun obviously deenen not in their nämlech. right mind. Could they be under a carnival spell? Déi Retainers, do war och een derbäi, deen nämlech e Kabal war. Ass natierlech blöd, mee mir fannen en net esou. Hm. Domat wier dat elo scho mol schlecht am Fong. Dofir huele mer einfach elo mol déi Quest hei uewen un, déi nach do sinn. Dat war net bei him. Nee. Vläicht huet de Retainer gewiesselt? Nee, och net. Da si Blumme fir ze plécke ganz vill. Juhu. Si lauter Lords vun den Haiser. Das ist eng Riesenhal. Und sech all an, an so kleng Gruppen opgespléckt. So. Oh, léisst sech aushalen, wann hei e bësse wunnt an sou. Ass dat zimlech gutt. Just e bëssen vill äh, Blummennetzen. Mä bon, dat ännere mer jo lo. So. Hei war doch och nach een mat eng anerer Quest. Ich weess dat dach. Nach eng optional. Du wars dat, genau. Du wollts eppes Witzeges maachen, richtig. Hm. Kristall vun enger vum Physaurus senger Illusion dobaussen, déi mer gesinn haten, déi riesen Illusion-Statue. Déi ass äh, do war mer fir do laanscht, ech weisen iech se nach eng Kéier. Do soll mer Kristall austauschen fir hien. Wat hu mer nach hei? E Fatz. Ah, de good stuff. So, lo ass awer definitiv keen Alkohol méi do. An ech fand just e bësse blöd, dass mer net... Ich fand just de Gold Office Key. Richtig. So, mat dem Office Key konnte mer dach... Ah nee, dat war déi aner Säit. Ah. So war et genau. Ech mengen, hei ass nach eng Dier, awer Private Rooms is locked. Okay, dat heescht, äh, vielleicht duerno kréie mer do Schlëssel. Also so bist du bist blöd, dass mer se nëmmi fannen, well eisen Check einfach ze schlecht ass. Eise Bluff an so. Das ass e bësse blöd. Ausser ech hätt vielleicht eventuell e Spell, deen eppes kéint maachen. Misst och sou eppes ginn. Iergend en Level 1 Spell. Mhm. Plus ech hunn och do Slot net beluet, hunn ech grad gesinn. Eagle Splendor, domat hate mer scho méi Charisma. Ah, dat ass schued. Eng Dispel Magic vielleicht. Hun schon nie probéiert, mee et misst awer och goen. Hm. Ech kucken dat eng Kéier duerno no. Was hu mer soss nach? Ah, souwäit sou gutt. Mir hunn soss näischt wéi den Eagle Splendor. Bon, mee ech, ee klenge Versuch man ech nach, und zwar misste mer souwisou hei Potionen hu mat plus 4. Ja. Vielleicht These geet dann guards are domat. supposed to protect the Grand Gala, Bei but Wisdom they hunn ech only have genuch. eyes for Wisdom the old entdecken ech elf. se jo. They are obviously Eenzeg not in their right Failure. mind. Could they be Bluff. under a Failure. carnival spell? Nee, geet einfach net duer. Absolut net. Mir kee Charisma, kee Bluff gesteigert, dat ass e bësse blöd. A mir hunn natierlech och kee Géigestand, deen eis esou vill Bluff gëtt, dass mer et packe kënnen. These guards are supposed to protect the Grand Gala, but they only have eyes for the old elf. They are obviously not in Tja, their right hunn ech un mind. eppes net Could beduet they am be Fong. under a carnival spell? So, good evening, bla bla bla. Ech weess dach, dass hei ee vun deenen. An do muss ee meng ech relativ gudde Spot-Check hunn. Fir, fir den äh, Retainer hei ze fannen. Bon, egal. So, dat war elo mol eng Halschent, déi mer hei gemaach hunn. Dir gesitt och wéi eng Quest mer alles hunn. Wa mer elo mat him schwätzen, kënne mer schonn d'Haaptaufgab maachen, mee dir wëllt all optional wahrscheinlech gesinn, well déi relativ witzeg sinn. A vun dohier waarde mer hei genehmlech eis en klengen Drink beim Mickey de Mouth. Ok. An obwuel mer alles futti gemaach hunn, egal. An dann kënnt deen nächste Part hei. Bah, ech kucke fir e bëssen eppes ze maachen. Ech kucke fir e bëssen opzerüsten, fir dass mer awer dann déi entlarven. Dat kucken ech dann no, dann muss ech halt e bëssen erfinneresch ginn. Mee bon. Sou, bah, dann wënschen ech nach vill Spaass duerno beim zweete Part, wann dee rauskënnt, an dann gesi mer eis do, oder héiere mer eis besser gesot. Merci, allez, bis duerno, ciao ciao.